Kannih cu kan umnak hi nan thei ṭheh ih Delhi ummi kan si ko ih Pathian zarah kan dam hai zet ih a si. Tui nan run than rero mi kan umnak Delhi hi buainak cu a pan rero ih asinain, refugee hinah ummi pawl cu cuti ti cun mi aa thluak nei lo lawmmam cu an um lem lo. Nan run siaherh tuk ih nan rel rero ih rel rero khal ṭul lem lo. Ziangahtile a khami a san rahpi ah cun ziangso kannih cu kan va tel lamlam ding a ṭul lo lutuk. Kannih telnak ding san a um lo ti hi mi aa an si lo pi an thei ṭheh a si. Cule kan him ṭheh, Delhi zianghman buainak a um lo ti cu ka run rel duh. A buainak cu khuasung a si, amah san rahpiahnak hrimhrim ih, cozah ih rak ruatnak hmun maw? Cunah khan an buai men, anmah te an buai. Asinain thleng danglamnak cu a thleng ding, ziangahtile cu mithi tla an um hnawi hni zo tikah ti. Cu ralrin cu ṭul e, kan vak sok soh ti vek le ralring tein vak sehla, hinah Delhi ummi sun kha ti kha ka run rel duh si cu. Curuangah buai ciamco ding um lem lo. Online in kha ti khan, ai, a khe, Burma lam ih ummi kanmah Kawlram mi ihsin ti vek, nan tel lo a thupi ding ti vek tla kha cu run rel ciamco duh hlah uh. Mi aa an um lo, zohman thluak nei lo khal an um lo. Mi fel mahte khurkhuaruat thei ṭheh ciar an si Delhi ummi pawl hi cu maw? Curuangah, online ih au kiau ciamco kha ṭul lem lo in kei cun ka hmu. Kanmahte kan umnak a si ih, kanmahte kan taksa himnak ding le kan umdan ding cu kan theithiam ko. Zianghman buainak a um lo, kanmah ih veng lamah, kan umnak lamah buainak um lo, khuasungpi ah a si ti kha ka run rel duh ih, Cule si e, him vivo ih um theinak dingah le, zalen tak ih um theinak dingah thlacamnak kha khatlam khatlam in in bawm sehla ti. Cucu thupi sawn ke. Cule kan ram thuhla khalah siseh, ka rel rero vek khan ziangtik hmanah nanmah le nanmah hi nan do awk rero sile nehnak a um cuang lo ding ruangah kha, ṭhenkhat in PDF pawl an bang, an bang vivo thlang an ti. Mifim deuhdeuh an bang ding, mi aa deuhdeuh nan tang ding kha ka rak thei cia men awk la. Mifim deuhdeuh cu hi kan neh cuang lo ding, hiti cun mipi kan tuar men ti hi an thei ih an bang vivo ding ih hahdam tein ramdang ah maw an feh, kei khat in um men ding, tui a tang pawl cu mi aa deuh hlir ah nan cang ding cu vek a cang. Ziangahtile neh thei ding dinhmun kan si lo, kan ram in a pek lo, cutlunah kan neihmi in a pek lo. Cuihsin cozahpi van do ding taktak cun, ol ai lo si. Kan neh kan va ti hmanah hin nan nehmi hman in laksak rero lam fawn tikah ti. Curuangah hin, Hakha pa e, Thlantlang pa e ti kha ti aw nawn loin remzet in ke kar dang sehla Hakha tla kha ralkap uk thotho a si ih, ralkap pawl in lo uk ih, ralkap pawl in lo control ih, ralkap pawl hnenah ziangtinkim hmuahhmuah tender tuahmi khal kha an ṭuan hai ih, Falam khal si kha ralkap in uk thotho ih, khuidah khal ralkap uk lonak a um lo in, in uk ṭheh a si mai ih. Curuangah thil dum cu thil dum ti sehla, var kha var ti sehla ti kan zate in kha, kha kan him tlang bik sawn ding ih. Cule CDM tuah ruangah khan hngal ding khal si cuang lo ih, nan CDM tuah ruang khalah nehnak khal pakhat hman a phi khal ra cuang lo ih, nan CDM khal hua ciamco awla nan huat man kha zianghman santlainak um cuang lo ih, nannih in ram pakhat hman ti ṭhatmi theimi nan nei cuang lo ih, lungto va khik vek pungsan ah kan cang ih, kanmah le kanmah hman kan rem aw lo. Tu a Falam vun la sal awla, nanmah kha nan cuh aw ciamco ke ih rawl kho uico saruh, uico rual hnen ih saruh hoi seh vek khan, keimah ih kahmi, keimah ih ta a si, kan Chinpi nih ai aw kan si, nan ti ke. Nan buai ciamco ke. Zianghman ṭhathnemnak um lo, mipi tampi nan thi, ralkap tampi nan fale kha nan thihter rero men. Curuangah ti lo ding kha ti lo mai awla. Cu lamzin kha kham hlah uh ka ti kha kham lo tein men uh. Falam zin tla kha. Cule nan neh cuang lomi khi, ziangso, khua tla tlung thlang hai seh. Ṭal ti vek cu Thlanrawn ti vek tla khi ziangso Laikua lam ti vek. Cuihsin, ziangso, Tlangzar lam ti vek tla kha mipi tla tlunter hai thlang men awla. Nan ziangso a ṭul ngai lai, nan vung kah duat do rero. Neh cuang lo dingmi kah rero cu. Vong la aw la hmun ah nan vong um thei cuang sawm, nan tlan sal si lo maw? Zinghnam i vai, thialhlei i vainim a fil vek fang si nan thil ti hi. Nan va tlan i nan tlan i, a tlan, nan tlan hnu ah zoso tuar, mipi thotho an tuar, mipi ralkap kan si, Chinpi nih aiawh kan si nan ti cang a si ahcun kha vek kha ti nawn hlah uh. Kap duat deuh hlah uh. Neh le neh cuang si lo. Nan lak ciami hman lo laksak rero hi. Cu ruangah hin a thupi bik cu tu remnak an tuah rero hai thlang, hriamtlai dangdang pawl tla. Kha vek tla kha remnak tla kha tuah tla kha tum sawn uh la. Ziangtin so, ma sipawnsa hawlnak men ah so hi ralkap hi nan ṭuan. Ka mang lehlam a bang si. Mipi hi le harsat pek kha nan duh si lo. Mipi nan tuar ding, Mizoram tiak tahṭhim hlah. Mizoram ah kum 20 kum 30 lai ral an do i, nehnak an ron co ta, tahṭhim ding um lo. Kannih Mizoram thawn tahṭhim ding pakhat hman lo. Mizoram cu one language an hmang, an lungrual. Kannih cu ziang. Khui so, pakhat i thil ti sual si le dalan nan puh aw ṭheh. Pakhat i thil ti ziang maw ti von ti sual si le. Annih pawl cu cuti vek an si, ti nanmah le nanmah online nan hek aw ciamco. Khati vek ni ziangtin so nehnak nan co dah ding. Nehnak kha von co sehla, ṭihnung in sisi kan um ding. Kanmah le kanmah kan kap aw ciamco ding sisi. Curuangah hihi ṭha ten khurkhua ruat aw la, remnak a tuah hmasa sa kha nan hlawk ding sisi mai, Hakha lam khal seh, Falam lam khal seh, Tidim lam khal seh. Remnak tuah mai uh, a thi cun thi, a luan ciami a ral tam. Falam lak kan rak tum i, kan Falam cu ṭha tein kan la, kan mipi ralkap CNDF pawl tla uar an um zet. Asinain tui boruak vek a feh dan vek a si ahcun, von kah sal ding ti ta cu nan khurkhua ruahnak ding khal a ret khal re hlah uh, nan thluak khal a re hlah uh. Falam hi siamṭhat ding hi kan ralkap thi cia pawl khal le an duh ding ka zum. Cutluk si. Ziangah ti si, thih bet ding cu an lo siang nawn zok lo anmah khal in. Curuangah khan a thupi bik cu remnak tuah tuah kha, remnak tuahpi dan ding hi hawl sehla. Kei in ah kan unau ia lo lam pawl tla kha remnak tuah dingin kha an ti kha. Curuangah kanmah mipi pawl in hlawknak kan ngah ve theinak dingah, mipi pawl zalen tak kan um theinak dingah ti kei cu ka lo forh sawn hai bik si, sawn si. Ti kha ka run rel duh. Okay. Cule nan zaten sun ṭha uh.